Non, nou trouv li, nou pe al ver eniem letap de baskilman nou pei ver enn leta polisie. Kan nou pey tax, kan sakenn travay lor so saler, li aste kiksoz dan supermarket, dan bazar, nou aste kiksoz, ek sa larzan la nou pey tax. Ek sa tax la nou pey fonksion piblik, ek sa tax la nou pey tou sa bann dimoun ki pe diboute isi la. Ok? E nou ti atann ki bann, nou atann yer swar ki komiser polis vinn explike kifer linn preske deklar Port Louis enn zone interdi. Kifer linn blok parking, kifer li pe donn lapolis pouvwar pou interoz kikenn e pou dimann li kot li pe ale. Se pa biznes lapolis sa, hein? Si ou pe fer sa, ou bizin donn enn rezon, dakor? Alor, e la nou trouv larme la, e li enn spektak tre tris pou nou pei, hein? Pou trouv larme inn instal li pou deplwaye kont lepep de pei la. Ok? Nou, nou vinn la, Rezistans ek Alternativ, parski nou pa le sa baskilman la deroule, de baskilman ver totalitarism, baskilman ver enn leta polisie, e nou pa le osi ki servi okenn, kouma dir, taktik pou antrenn dimoun dan enn mouvman de divizion kominal e divizion sekter. E nou trouv sa piez la pe instale depi premie fwa nou manifeste isi, le 11 Ziliet. Le 11 Ziliet, nou mem ki'nn deklans premie gran manifestasion isi. Nou trouv manifestasion le 29, nou ti la, mo ti la. Nou trouv mouvman ki'nn devlope dan Mahebourg, ok? E laba osi, nou trouv sa tantativ pou amenn divizion lepep kan ena bann mouvman. E nou trouv osi ki manier sa deroule apre le 12 septam, kan nou ti dan Mahebourg. Alor, nou pe dimann lepep res kalm. E nou pe dimann bann polisie, hein, ki an iniform, mem petet arme, e ki zot osi, zot res dan tou bann kartie kot dimoun mizer, zot bann zanfan bann travayer, zot bann zanfan bann Morisien. Alor, ki azir an respe avek lepep, e lepep ki primo, hein, zot pret serman pou servi lepep, hein, zot pa'nn pret serman pou fer gard-kor bann minis lor lekel ena bann akizasion ki pa ankor reponn bann akizasion. Selon sertin informasion, ena bann tirer delit lor bann batiman, eski ou trouv sa normal, enn deplwaman de Anfin, mo lizie, mwa, mo pa'nn trouve. E si ena li, enn zafer inpe ase grav. Hein, li inpe kouma sa ki nou pe trouve la, avek sa deplwayman larme, ok? E li pa serye. Ki sa ti kout Pravind Jugnauth ek Sawmynaden, right, pou vinn explik premie lor lakestion 15 000 roupi, right, ki ou dir ou'nn pey madam Sawmynaden, vinn explik li, right? Nek pou vinn dir tou sa la bann alegasion fos. Mwa, mo abitie ek bann sindika, toulezour mo fer bann travayer al pran, kan NPF ti existe, bann sheet, hein, bann detay kontribision NPF. Se enn travay routinn ki nou fer antan ki dan sindika. Alor, madam la inn fer enn al NPS, li trouv ki kas pe koupe lor so non, li gagn drwa dimande. Ou pa kapav nek vinn dir sa fos san ki ou amenn bann prev. Ok? Alor, sa se enn premie. Deziem, lapolis bizin explik nou, be, kifer li'nn dir ki, kan misie Kistnen, nou kone misie Kistnen, mwa, mo konn li dan bann sirkonstans totalman diferan, kan ti pe aret mwa dan Pomponette, kan nou ti kraz baraz dan Pomponette. Ok? Misie Kistnen ti vinn dibout temwin kont mwa, dan parad idantifikasion pou fer ferm mwa ek mo bann kamarad dan Rezistans ek dan Aret Kokin lor laplaz alepok. E, me pa pou sa, ki kan so dese inn arive dan enn fason troublan, ki nou pa pou dibout pou soutenir so fami. Ok? E donk, ena bann repons pou done, donn bann repons. Lerla les lepep zize.